clean this shoe. Now comot. I think I go fit get something for outside. No, this girl come o, now go. Oh, this girl. Reply me now. Why you no wan reason me for this matter? Ah! Abeg na, reply my chat, reply. Money no dey for this town sef. Maybe later on I go meet my guys, buy something. Put for pocket. 50 naira wey yesterday I comot I get, eh? Now this money, wetin this money go do me? E be like we have new neighbor wey come here. Yes, it's true. I go hammer am. Let me talk to my neighbor there first. Yesterday, throughout this night, me I comot, I no get anything. You know, and Like, seriously, no market, no market, nothing dey for town now. So I wan tell you say we get one neighbor. You understand, ba? Him come, a corper, him come day before yesterday. I know that, you know, corper get money. Abba, corper dem get money now. Bros, market don come be that now. So I wan make we go meet that guy, that our friend now. Okay, AB. So that we know how. Mo go reason am, mo go reason am. Ma look, ma carry my issue. Nigga. Yeah, how far now, bro? How you dey be now, my guy? Long time, long time, long time. Ah, guy, you know, ah. Ah, bros, now. Something. How dey somehow like this now? One reason something. Be like say market don come for this compound. Yeah. So we wan tell you, you know, we get new neighbor wey come, him be corper. Tell me, tell me. Him be corper. That guy get money. He dey pay corper plenty money. Yeah. So yesterday me I comot throughout, guy, na only 20 naira. That is why I dey hear money dey smell for this compound now. Me I tell you, the guy wey come, he dey feel big boy like this, understand? No worry, no worry. We go meet am, no worry. This guy go for action. E be like say him dey inside. Ha! See this girl don close the door again. Me, I don't like this kind of thing. I tell her to keep the key here and she close the door. Me, I don't like this thing. Every day she be closing the door, she be closing the door. Ice, like I dey feel free. But today I no hammer anyone, I no get phone. Where's my phone? Chai! They don carry my phone again. Jesus! Which kind of compound be this? Yay! I don die. They carry my phone again. I keep my phone here. They come and carry it. Jesus! I don't know. I no understand this kind of compound. Hey! Hey! Chai! They don carry my uniform again. Jesus! Wait, wait. This meeting, tell them to return all my things for me. Me, I don't like this thing. Return what? My bag, the bag that you stole now. Please return this thing. Landlord, dey hear wetin this guy dey talk now. I dey hear me o, brother. I want you, anybody wey know say na him carry this bag, whether this one, what this guy dey talk for, I want Let them return it. Make dem just return it back with this thing. You dey give person force here. Who do you see take your bag? Eh? No, you no, no, Don't drag me for this house. Don't drag me for this house. You just come here. You go get police. Landlord, see. Landlord, call police. Wait, wait, wait. No police now. Who dey fear police for this compound? Wait, let me say something. Landlord, watch your mouth. Anybody that stole my thing, eh? See, let me tell you, anybody that stole my thing, thunder go strike that person. Landlord, landlord, see am here, landlord. Landlord, see am here. Hey, landlord dey for inside. Na you na. Omo, yeah. You dey landlord.